guangloumei khang ta mi hei Town Churches Union tuang bangc khou kumna bammei tuang the. Town Churches Union rui na nuhlou twna kaniw guay hei kumna khat le khat tuang church khou khatni na kaikhunc khou hei swmei ryanramei panahmei tuang na tuang e the twmei tei ni kumna kaniw tei hei Town Churches Union rui na kumna phuammei na kani tho twna kasiam khou pi tuang the. Town Churches Union rui na tamhmei sa nga thu nai the tei nangniw rui ni thay tangc ani bammei ni na khang khe, thay tangc chang khang bammei ni na khang khe. Aniu Tamenglong khou peace camp twna khou aram chaluan khou naimei tuang e. Naimei ganv khou tei twmei kaeng khiam ma, hei khou tei thei sum ni pat gay the. Kummei ganv khou church thu rau the, ram chaluan church, Riangmon Church, Town Baptist Church, Emmanuel Church kumna khana bam khwan e. Tau thu town khou church hei kaina pat dat the. Kumna nsui ta chakiu thau hei kumna nai bam dat the, Catholicmei tu tei tamrungc bu, kumna ni nai bam the. Kumna tabui kumna aniu tuang phuammei kahow thau kan tu cho tu tei thu, ram chaluan khou peace camp kap khay kanmei khou ta rui na church khatna rui puat tei phungc ngam mak khe, kum zaeng khou church guay hei kariulou kho twna kumna kahow thau kan tuang the. Church guay rui na nuhloumei thei lana, thei sum ta tei simrui swloumei taanv ta ni kumna talou pi tuang the. Answ kandai na rui salou pi tuang the, mi tuang latkaeng ani hei ganv khou ta thu leader ni ra mak ge, kum tina thay ni thay mak ge tiki kumna answ kandai na rui na ta kumna Town Churches Union hei ringcthau kan tu cho twmei khou ta sandauhlou na pi tuang the. Kumna pastor nunc guay tuang phuam ni nai the, Town Churches Union twna. Kumna youth tuang phuam ni nai, kumlana women tuang phuam ni naina bammei tuang the, phuam kanei kathumh hei kumna naina bam e. Mi pang khou tei hei women tuang phuam ni kumna kasiam khou pi tuang the. Kumna kaniw rui na tachuina tana sa e ni arammei Emmanuel Baptist Church khou guang tangcloumei khang ta kanganv thay mak nga thuanc kumei neihlamei tendauh the. Nangniw khou khatni kaikhunc guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Arammei church thu nangniw ta kaganv thu welcome sw e, nangniw khang kage nai bam puni. Kumna guanglou dat ra po, saina ra mak sini kumna guang katumna guanglou po twmei ni salou ni pi tuang the sei. Luan hei aniu Ravguangc rui nzianlouna aram Emmanuel Baptist Church tuang Associate Pastor Reverend Doctor Guiguang Dai Pamei kamei rui ni Town Churches Union tuang President swna bam dat the. Nangniw thay ni thay mak ni thay the, matat khatna kading thaulou khou pastor ni mi gaymei bam howlou khou, kumna nkham khou kaniw guang tilou tuang gaymei guay ni matat kading thaulou khou, hei pastor now nunc khatni na Christian worker now nunc guay ta bam howlou khou ni bia thangc rui ni riuloumei tuang swna kai the dungc kailou pu tho. Kumna Bible bam khatna kha khou palou ni e. Aniu daw hei Prayer Mountain khou cross lou bammei tei ni church guay rui na nuhlouna 2008 kum ta rui na sumlou pi tuang the. Cemetery tei ni kumna nei palou pi tuang the. Town Churches Union tuang bangc khou tei DC rui ni sin khang sw the na hei tei sw bammei tuang the. Aram Zion Baptist Church tan sei ni ningtow ta re, kaniw maansei gaymei ni guanglou ding the. Kumna kaniw rui na hei dungmei bam kaniw tei ni kasiamhlou ding the. Kumna mpeyna kha thuanc kumei neihlam tendauh the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na tingkauh khat dat kani khou aniu khang huayneylou tuang the. Kiu thu chwncham lungcham ma bam khang, town khou chwncham lungcham ma bam khang, Khrista ram gay ta lungclian khang, mi tuang town hei gay kani the thu, aniu Tamenglong district guay gay kan puni the twmei tei lwm e. Kum zaeng rui na chwncham lungcham ma town hei tana bam khang tei Poubauhmei Jisu Khrista rui ni huayneylou e. Mi tuang latkaeng tei duina pou patlou puni. John chapter 17 tuang 21. Nangniw guay akhatna sw khang neipui tuang e, ai nang khou bammei kumcna, khatni nang akhou bammei kumcna, kaniw ni anei khou bam diu o. Nang rui ata ndiu guangmei tuang e twmei mbaanv rui lwm khang kaniw khatna sw kan diu o. Tha Gaanvmei Ravguangc lat chwnlou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Kumna rammei church member guay tei ni Khrista thangc khou thuanc ku the, maansei hei rau ramei ding the, ki nangniw nimei salou riu, nangniw rui sa nimei, khatni na kage namei, sa swan nimei, thangc kai nimei duang guay tei sa chuyna salou pu tho ni hei, nangniw tuang church tei twna kumna ninglou pu tho. Kumlana piang na kani thei, Kaanv Thaymei Ravguangcmei nunc guay tei kumna bam karianglouna, kadamlou chamlou khang tei ni sa tawlou pi tuang the, thuanc ku the. 1978 daw ta ning pat ta rau e. Hei tuang Ravguangc tuang zianmei bumaengc ta sai nganvna lungclou bammei, aniu Taiwanmei ai khou Ravguangc tuang bumaengc tuang lamruailoumei feel swmei ta nai tan tanna Ravguangc ta thuanc ku e na salou ni. Ma asei hei aniu tuang Christian, TCU bang khou Christian Workers Wife Fellowship naina bam khwan e. Thau reymei ganv khou ta Pastor's Wife Fellowship twna ram Emmanuel Baptist Church khou TCU tuang meeting mei ganv khou swlouna aniu tat bam khwan e. Heikummei tei khou taanv thak dana bammei ganv khou pastor ta khat khat khou, khat khat daeng khou talouna khat khat tuang kummei ganv khou tei, khat khat tuang khou rui katin si phungc khou na tana bam khwan e. Kummei ke hei ta ta khat thaklou dana bammei ganv khou ai ni akhat sina ravzaekna ta kanmei ganv, tat kana mana guang dat di ki TCU bang khou, Christian Workers Wife Fellowship le, ling thaulou dana, sin thaulou dana bam khou na ai ni guang kazauhlouna bam tuang e. Ai neihlouna mi tuang phuam hei, gay hakmei phuam hei, khat khat khang intercede swlouna kabam khang kage nai ning e, ai ni kumna guang bammei tuang e. Guangmei ganv khou ruilau, Izaimei guay rui na convener swlou khwan e. Kumna guanglouna bammei ganv khou tei meic guayna nungaina aniu tuang phuam hei kumna tat keyna bam tuang e, kummei ganv khou apui lau hei nang natna he na sa ganv khou ata nang dinglou o na sa na, ai alung gay e, sa mu ai rui kumna daulou the. Ata khou lwm la riu, how, howna, howna, kumna how mak lak ta kan tuang de na, tina how saek mak lou ni na, lou ni the na, kumna lou na. Akhang sung sini kaniw rui active swna hu thuan na ta bam tuang de. Ai khou kazat na kha phungc na ta bam tuang e. Kumna sei hei, aniu tuang sei e klo the, conduct rui ni salou kan the. Asei e thu aniu a, katina sini office, TCU tuang office, TBC khou ta nai twna, u tuang office room khou ta aniu loumei tana kumna sin thau bam tuang de. Kumna bu khou khap liangmei thangzo khou, guayna guang kalum rat ra e, past Christian workers now guay hei. Kum bammei ganv ta aniu, tina sini, phay kaeng khat kanei si kaeng ma zau khou na thialou e. Reyliangmei swna o aniu kahowlou the. Second swna ni, asei hei March, February khou tu kahow khou March last Saturday khou sw nimei ta Emmanuel Baptist Church khou March pu tuang khou women service khou kazau khou aniu kaphian tha tuang e. Kummei ki khou aniu pastor nang guay hei young family, young couple gay the, rui na. Pastor nang hei alau lou ni di he, buam lai lou ni di he. Kum tim ho morning service, women service khou ta ni hei aniu khang kung kung de e, nang kakhat dana, kaphian kaphian lana. Kummei tei tu ho Emmanuel Baptist Church khou tingzin ravkai nai kuni na kaphian pa he. Kummei ki ho church khou program ready swlou tang bam khou ta, aniu tiap khou nuh pala khe na kaphian lana. Kum sini pastor, aniu tuang assistant pastor khou, TCU tuang president khou, than zau khou na, thanmei ganv khou program swlou tangmei tuang he, pastor ra ding ni tuang e na sa tu kum e, kummei ki. Hei a, pu ganv aniu khang tiilou twna, charynna thuanc ku the na salou ni tuang e. Kumna aniu sei e, ai salou nimei hei, bu pum last Saturday khou ta office khou ta guangna, aniu kha kha khang huayney tuang Christian workers now na guay responsible mpeyna nai e. Kumna kaganv kaganv tuang ministry khang meic rou rou na meic pa khang huayney namei sw ho. Aniu meic guayna guang katuina huayneymei gay the twmei tei, aniu tuang Kummei katuang katuang church tuang purit nai puni, meic guayna sa patna pui naina bam tuang e. Mi khou tei arammei church tuang deacon now na puni, evangelist now puni, ramh mak ge thei pastor now na puni, arammei church tuang member guay ni guanglou pu o. Next khou April khou ni last Saturday khou ta kai dat puni. Hei nang tei meic guayna ningtow lana hei tuang kalummei ganv ta meic guayna guanglou ra ra pu o na salou ni tuang e. Kumna mathangc khou ruina aniu hei June 7, VBS ni kahow cham ba khou ruina summer break ni pat twmei tak khou ta aniu seminar neih khat khou sw kho na aniu dinglou e. Kaphiatlouna aniu resource person ni contact swlou the. Kumna hei ta arammei church o, TCU rui ni information ti dat pung de ke. Asei guanglou tatmei zaeng khou salou ni e. Pastor now nunc, ramh mak ge thei Christian workers, evangelist, deacon, church, society leaders now nunc guay ni welcome sw e. Hei na ramh mak meipui guay ni guanglou ne twmei guay ta welcome sw the. Kumna kaniw TCU rui ni pat dat pun de ke ai sa e how maina salou rey ni he. Aniu hei registration fees thulou kho ti khou kakhat khat na sini na salou kan e. Kumna guang lana topic kanei aniu chamdalou e. Mi ta number khat khou ruina holistic child development. Ngana ti hei, alau ti hei, bumaengh khou spiritually, mentally, physically kumna cham mak khou thak pana twmei tuang topic akhat lou e. Akhat ruina family management. Sindui tuang ni the, aniu tuang meipui rana swn zaeng ruina aniu ganv khou, aniu ganv tuang screen thei khou aniu bam gay zaeng ruina family manage sw ni khou aniu pat kana he na kakhat pat the kumna. Christian workers now nunc rui guangna heipu tuang education ta lou e thei impart swna nuh he twmei tuang focus ni set sw e. Aniu tuang objective ta. Heikumna pu tuang topic kanei hei family management hei sindui khou ni puni the, taanv guay ni the, kaganv manage sw ni the. Resource person ruina rou suina roulou tuang e. Hei ki khou zo din guan kata context lou the. Mei ni louna niw khang kage nai thu ai guang puni na kumna salou pu e. Heikumna heipu tuang topic hei ni detail swna pung 1.5 hour, pung khat makhai sa ra ra khang dinglou kan the. Kumna arammei pui nunc guay ni sa hei pui liu guay ta aniu nu ama kuanmei tuang education ni phang puni, aniu tuang kakhun manage swmei tuang education ni phanglou taw puni kum zaeng. Ai leader now ramh mak ge twna ninglou riu kummei ge hei tuang education hei lou ni twmei guay tei thu welcome sw e na salou ni tuang the. Hei ta June 7 thangzou nung puni guang lana, na tu tang a guang lana class khalou lou tang thei, chozang lana class khalou dat na topic kanei kha detail swmei khang salou kan e. Hei ta sa e, arammei church tau, meic ram khou sa pat makmei lat ta secret ta ai leak swlou hei the. Mami guayna aniu khamhmei khou thu aniu prayer request lou ni e, aniu pastor now nunc, Christian worker now nunc, church khou ni the, leader now nunc khang hei huayneylou o na ai tuang special prayer request swlou ni e lam ki thu. Ai ho, tau, ringcsampui aniu thu senior hei ki ho, baihmei guay ho, junior rana hei bum alay ngana thiam kareymei alau rana the kummei ganv khou responsible dai ni e. Kummei zaeng khou pu tuang mi guayna leader now nunc khang hei tingkauh tuang divine tuang wisdom ningtinglou taw lana leader now nunc tu fail ni sw nuh mak khe twmei aniu tuang objective nai e. Mei zaeng khou aniu khou ni kalumlou o, aniu now nunc guay ni fail sw mak khang aniu khou ni tackle sw thay khang tingkauh tuang ningting tei lou taw thay khang huayneylou o twmei prayer request ta kumna salou nimei tuang the. Kumna asei hei Town Churches Union, TCU tuang, sa e tatna bammei ni president tuang, TCU tuang permission khou tat bam tuang e. Guang dat nimei tuang program guay ni kaniw ruina kum sw nuh de e twmei guay khou aniu ta kaina bam tuang e. Kumna hei guayna khang ta huayneylouna bam pu o, na salou ni tuang e. Kalou ni sa kan the, ta TCU bang khou hei, church hei, Seventh Day Adventist le Catholic sa e ni hei church tamruh buna hei fellowship bang ta bo tu the. Hei tuang khou workers na bammei nunc ramh mak the, evangelist baih baih khat tana bammei nunc, now nunc guay khang hei, Ravguangc tuang ningting, Bumaengh tuang pumtan nai khang huayneylou pu o tw tei. Ai kumna tuang prayer request ta salouna luailou kan ni the. Kumna mathangc tuang ta kai ni tuang dui guay khang ni, mi guayna tuang support ta kage nai tan tan bam khang e, twna ta salou tuang e. Kumna ai Ravguangc ta thuanc ku e. Sa e ramei church hu ni ganv khou, akhang guang khangmei pat ra tuang the. Ganv khian, ganv dui zang mak ra alit ra se, kumna aruak e, aruak chang pat dat mak tuang sa e, kumna, guayna chu si bam ni nuh e. Kumna tuang spec ni taw pui rui, si taw kam bam ta sw baulou ra. Kam dat nuh khatna kalouna kam ra twna, namang tami ta bam the sa e. Mei ke ai sa kai sa tuang salou ta ka tei. Mi guayna rui ni suklouna ni, huayney katilou pu tho, saina ramh mak ni tuang personal prayer time khou ni, TCU bang khou naimei, Christian Workers Wife Fellowship bang hei, huayneylou tat kan mak pu o, tw ta salouna luailou kan ni the, thuanc ku the. Rey hei khou abor ru tei thuanc ku e, kumna kamei ni khou, zanmei support swna bammei atuang pastor, khatni leaders swna bammei kaguay ni tei thuanc ku tuang e, kum tuang kaganv guay. Aniu tuang church, church city tei kan guay twmei aniu tuang church, rui lan tang ni lalouna hei kum tuang kaganv guay na tang ta bammei khang ta. Daina thuanc ku tuang the, kumna sai lalouna bammei pui simei kaguay ni the. Meic guayna mi tuang thanmei guay bam khou lalouna bammei kaguay ni Ravguangc zanc rui na daina thuanc ku tuang e. Kumna Ravguangc rui na meic guayna khou katuang sumzaeng tuang suaihiam ta tiiloumei sw diu na saloumei tuang. Kumna sai hei, ai la ni sa khaymei ramh mak ge, kummei tiki, Ravguangc rui na mi tuang panty khang zialoumei twmei tuang mpeyna nai e, sa tuang nai e, kummei tiki thu, hei ta sw zing na sw ganv twna kaganv kani mei the, twmei zaeng khou, matai khatna kha, kaganv, kalam khatna kha kumna raclou ni the, twmei ta, meic panty khou Ravguangc rui na zialoumei ta kumna sa e, kumna Ravguangc muh khou, maansei nunc muh khou, katina se kumna sw liak ni the, twna kumna tithanloumei tuang the. Kumna aram Zion Church rui ni aniu tuang, tuan khuay si katuang, pastor guay hei twna pui swmei kaguay rui na, kumna ta khan kha kumna salou na e. Arammei pui, Zionmei pui kaguay rui ni, pu pum ha, tarik kalai pum ha ting si ni, ting guay ni, maansei kaniw rui na nzianmei naina, kaniw khou nai naimei kaguay rui kumna, guangna pu pum ha kumna kalumlouna bammei puan rui ni. Asei aram tuang church ta ni kumna kalumlouna bammei puan rui, atuang panty hei tiringlouna bammei tuang e, twmei ta Ravguangc muh khou ni guang mak guay kumna sw liak ni pi tuang the. Sa e, sa kai sa khou ni kumna ni sa bam mak e, kalam kiu ho, kumna ding thaumei swna bammei ni, sw khuay mak bi zaeng khou kumna salou ni the. Kumna ai kakut swmei hei 2012 December 19 khou ai kakut swna lungclou the kumna. Kakut swna lungcloumei kaganv khou 2013 kum tei hei, Ravguangc rui na, akhang suaihiam guaymei, mpouh guaymei hei kumna tiilouna, neihlouna kumna loulou the kumna. Kumna kaganv khou kumna dai thu the, dai dai kumna kaganv khou hei, mathangc khou ni katuang suaihiam hei, mathangc tuang suaihiam ni lou dat nuh ni cho twna kumna kalumlou guang the kummei tiki, akhang hei gap hei sengmei kumna lou taw the kumna. Tingkum ruh hei kumna pheng guangna kumna swlou tuang e. Kumna mei kaganv kumna now nunc khang hei pui, pui rui na, now nunc hei pui rui na kaguay now swna, nai datmei tei ni mei na now nunc khang hei agunmei nai nunc cho e twna kumna salou ni e. Kalam kiu khou, alou pu swmei hei, kamei rui kumna salou ra khwan e, ai ni alungning, bat na thu huayneylouna kum bam ra tuang the kummei tiki thu akhang ni kaganv hei tingkum ruh kei khou kummei tiki thu mathangc swna thu, bam thangc ta ngam lak ni kumna lung bam bammei tuang e. Kumna mei kaganv khou alou pu rui kumna salou e, kumna, ma, nang ni, hospital ta khat tu o, hospital ta khat twna, akai now nai ni the, nang ni now na nai ni the, twna, hospital nang ni ta khat tu o, twna kumna, pu rui kum sa ra tei. Kum sa ra, lungning kum sa ra. Ta kaplou ra hei tu kumna, kumna salou twmei e. Kumna kaganv khou kamei rui kumna salou e. Meic rammei thu kakai nunc ta zauc hei na, ta kumna, ai ni akai nunc ta, akai nunc e, kumna. Zauc hei na, ai ni ta ni, ma, kumna sa, alu kapiu tu, ma, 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 kumna mei lung khou, ai, Ravguangc rui na zilouna. Kamei hei tingkum ruh tang the, tingkum ruh tang na mei kum hei Ravguangc rui na kha. Ata ni conceive lou dat khwan e, kumna mei na deilouna kumna bam e, kumna mei ni deilouna bammei kanei. Apui rui kumna sa e, ma, kai nunc nau e, aniu Ravguangc rui na kuni. Hu, hu, kai nunc tau na khe, thei, kumna dungc na bam khwan ni, kai nunc aniu ganv thumh dungc na. Ganv thumh dungc na kumna kathei na khou ra khwan ni, la, mama na nau e, tei thu, hu, hei khou dungc na si khwan ni, kumna sa la khe, kumna. Kum bam the, kum sa na, kumna kathei na ni kum dungc rei ni, kumna raclou the. Ma raclouna bammei kaganv khou, mei rui ni kumna sa dat the. Ma, zipui khat ni, anei ka khou, akai nunc ta kumna tizilou ta kan nimei ta ni, kumna mpeyna neilou e. Kumna aniu ni neilouna kumna bam ta the, kumna mei kaganv khou, kumna lungc guang nimei tuang bu hei pa the. Ni, akha expectation de tiiloumei hei, November and May, Mother's Day nung ta, Mother's Day nung ta expectation de khat kumna tiilou e. Tiilou tangmei ta, 24 ni kum tiilou e, kum tiilou. Ai rui na sakmei swna ni Mother's Day ni hei kumna hang kum hei twna kumna ninglou the. Ma ninglouna bammei kaganv khou ta, hei nung zima khou rui na. Akhang ho ta hei kumna kalung tuan kan the, kumna kalung tuanmei ganv khou, bui tuang sini twna kumna kakhatlou the, khatloumei ganv khou. Kumna tei thu, doctor nang patar khou na kumna salou the. Doctor nang patar khou na patar na bam tiki, doctor hei ta hei salou the, now pu hei, sintaw ti makpui zauc hei, sintaw makna. Ata ki kapeng thau padat khwan e, kapeng thau padat na. BP pazaeng ta ro twna, doctor rui thaulou, ata thaulay lou e. Thaulay loumei kaganv khou ta, nang kaipu ta thau khou ro, nang sa hei, doctor ta, nang kaipu ta thau khou the. Thau khou na bam ki kanei hei pari ro bam e, pari ro bammei khwan ta. Kaipu ta tu ki kanei pari ro bammei khwan ta, akhang kabi guan ka tuang mai khwan e. Bammei kaganv khou ta, doctor rui na emergency swna, ultrasound na zau khou swna, zau da khou swna, ata duak ma pa zau e. Pa zau datmei kaganv khou, doctor, ultrasound zaumei kaganv khou ta ni kumna zau. Zaumei kaganv khou, mou na hei mei khe. So, mara, alung peyna, alung piuna, alung sw e. Zakmei ni ariu e, tiki khou hei kummei twmei ni. Peyna zakmei ni ariu e, na. Alung ni peyna baklou e, na. Baklouna bammei ganv khou, pai anu pu ganv ta, na alung piuna akum salou hei kummei, peyna leilouna kumna bam ta. Ta kumna kani, twmei na kum swna. Kumna pu sintaw khe, kaluk khou malou khe, kum sa the. Kumna samei ganv, alung peyna bamna neimei zakmei le, kumna anu na tanmei guay khat lou alung kadiu. Ai ni ai e, kum tiki, meic nau pu kadiu guay hakna kum bam khou ta, suk kalang khou, ai, lu nimei pu ni the, kumna kaganv khou. Expectation date loumei tu ni ni the, meic nau ta mei ni wan khana, kalung kum the. Swmana doctor rui na kaniw suggest sw the. Hui swna thu, mei ang de the, hui, hui rui na, sa khou tu hei thu 1 week khalou ni, kum sa. 1 week khalou na hei kum kai ni na hei kumna maloumei ha, lung khou kumna lau khwan ta ni sa ma. Ki kaniw rui ni suggest sw na ni, phone tan rui na kai khwan ni the, kum salou hei. Kum sana, alung ni bak lang na kha, kumna swlou the, mei. Phone tan khou sa kumna, talou the. Talou dana bammei kaganv khou. Kai na phone rui na, May 14 nung tei kumna lam lam ta tu hei, lam lam ta. Ai, arana ni ta ta thuy hei. Arana ta ta thuy mak kana lou the, kum sa. Kummei kaganv khou. Atuang fellowship, Christian Wives Fellowship khang ni, Ataeng kai ta na ni kumna kalumlou e, thuanc ku e na. Kumna thei ra ni mei tuang thei bam hei kai ni zauc the kumna. Ata keu bammei ta sw makmei ta chu khat tu the kummei tiki. Keu bammei ta ata dang mak pui ta bammei ta kathuay khat tu lou e, ta ta ra khang rui na ta bammei ta keu na bammei ta kaswlou the kummei tiki. Ding ta thei ni kumna kailou ti ni zauc the, sana rui na salou da e. Ravguangc rui na, Ravguangc tuang ravsuai ta ta, mei tuang rui na, ai panty hei ring pat ta tuang di he, twmei ta. Sai a kumna, mei guayna khou kumna sa ta, mei tuang e. Ma alungning khou swmlou datmei akhat rui, twmei thu, mi tuang latkaeng, Bible bam, akhat kum, so gay ni e, kummei tiki khou kaganv rui ni mei the, or so mei sa rui na pi sa. Ata thei nuhmei rui na, Ravguangc rui na kalumna bammei tuang, hei kum tuang bam khou, Ravguangc rui nzianloumei ta, tina swn da kana bam hei Ravguangc rui panty kalumna bammei tuang, hei kum tuang bammei tingtow ta na bammei tuang e, twmei ta, kumna Ravguangc mo khou, maansei ni mo khou, kumna swn da kana bammei tuang e, kumna. Pu tuang latkaeng rui na, Bible bam khatna khat kumna khou kalou ni e. Pu tuang latkaeng rui na lung swmlou datmei twmei nai e. Kalam ki khou aniu tuang panty khang hei, thowkumhmei rui na, thowkumhmei tuang panty khou, ryanra piumei swnuh na nimei rui na, panty kasiamhloumei nai e. Thei swmei rui na panty kasiamhloumei nai e. Kummei na rap rui na, no, no, pu tuang problems rui na, panty kasiamhloumei nai e. Mei na rap makmei, khatni kandih tuang, lukmei tuang guan khou rui, lukmei tuang tanglakmei tuang khou rui, sindui khou rui, mei panty kasiamhloumei kumna nai e. Bammei kaganv khou, hei pu tuang latkaeng rui na alung swmlou datmei twmei thu, hei kummei tuang thau tuang pat rui panty kasiamhlou khang the, twna ai Ravguangc ta thuanc ku dat na kumna bammei tuang e. Na pu tuang latkaeng hei kabu kathuk kathu ai lou tang thuay na bam, lou tang thuay na e, kummei tiki thu pu tuang latkaeng rui, atuang panty khou mei tha alung swmlou datmei tuang latkaeng khou, pu palou ta, tialou ni the, ni the. Second Corinth 12 tuang 9, 10 ta kumna pu kailou ni e. Second Corinth 12 tuang 9, 10 ta kumna pu kailou ni e. Skiu ta. Tiki nang khang tiilou bammei azauzian hei, nang khang bikmei the. Kalam thu nang suan pwkhou atuang pumtan hei tan e, twna kamei rui daw the. 10 khou ta kumna pulou ni e. Hei zaeng rui, Khrista khang rui ai suan khou ata tizatlou khou, ryanramei ariu khou, rey riu khou, kukmei ariu khou, neihla e, ai neihla e, kalam thu ai suan pwkhou ai tan e, twna pu tuang latkaeng rui ta kumna swmlou datna bammei tuang e. Meic guayna tuang ravsuai khou nai hamhmei thei, zianmei pupui rui kalumlouna Ravguangc rui ata tizianloumei puan khou na panty hei ringna bammei tuang e, twmei ta kumna sa e, kumna saloumei tuang e, kumna atuang prayer request khatni kumna tiilou ni e, akai khang e, akai kakunmei khang kumna, akai kumna khang ni kumna kalumlou, kaluailou, kalou, twmei ta kumna, tuina kumna saloumei tuang the, guay ta thu.